kara kahiza nyama osi atakani mariombani bwana Mulungu nyoka ndariye kala mulachu kuriko osi nyoka akimwamba mwanamuche ambe bwana Mulungu amwamba musire matunda gamihi osiriye mumundani mwanamuche akimuzigize nyoka akiamba kukala matunda gamihi osiriye mumundani unadima kuria ela matunda gamuhirio kahikahiza munda Mulungu wamba husirie hedu hata kugakuta usije hukafa nyoka akimwambira mwanamuche jeri wenye kama ndafa kwani Mulungu wa anamanya kukala siku mundi horia matunda gamuhi huu munangalwa ni mazo mukalehereye umanye mazo na mai mwanamuche ariho na kukalao muhini muzo kwa chakuria na ukiulola unafaha na unatamandika kwa kumpa mtu hekima wahala tundarao muhi akiria kiza kimupa mulumewe na ya akiria haho henye makingalwa ni mato makizimanya kukala mahuhu makizifumira makoza gamuhini makivala bai Adamu na muchewe makisikira bwana Mulungu anatemberamo mundani mrogo wa ziloni makizifita kahizamihi ya mundani ili bwana Mulungu asiaone bwana Mulungu akimiha Adamu akimwamba uhiko Adamu akizigizi akimwamba zasikira sauti yo mundani ela nikagoha nikazama kwa kukala ni huhu bwana Mulungu akiamba uzamanyaze kukala uhuhu hedu uzari ya goma tundagao muhinirigo kulagiza usiri Adamu akiamba mwanamuche uriye nipa ndiazie nipa matunda gao muhini karya bwana Mulungu akimwambira mwanamuche bwana uniuza hendajo mwanamuche akiamba nyoka ndiazie nikenga nikarya bwana Mulungu akimwambira nyoka wakukala uzahenda visho zalani wa kukiranyama osi ya kufugwa na takani kula virero ndambala na laga na undaria vumbi maisha gogosi na minindaika udhu kahia uwe na mwanamuche akahiza kizazi icho na kizazi iche bai mwanamuche andakubimbinda kitwa na uwe undamuluma kisikino bwana Mulungu akimwambira mwanamuche inda uhende utunguo ungezeke wakati wa kujala wa utungu undajala tamaniyo indakala kwa mulumeo na andakutawala Mulungu akimwambira Adamu wakukala uzamusirikiza mucheo na ukaria matunda gao muhi rigo kulagiza usirie ti izalani waba utuo bajasho undaria majaloge maisha gogosi ti inda kujalira kireremba na mihega kululu na undaria mboga za fuweni bajashoro undaria chakuria hata undiho uya mitsangani pani uwe wahalwa kulamumo uwe umetsanga na mitsangani undauya Adamu akimupa zina ye mchewe akimiha Hawa wakukala werende arie kalama mee Adamu osi bwana Mulungu akiafumira mavalo gakingo Adamu na mchewe na akiavika bai bwana Mulungu akiamba Adamu azakala here mwenga wehu pakumanya mazo na mai sizi akagoloza mkoinowe akahuta matunda gamuhi wa uzima karya kakala moyo kare na kare wa utuo bwana Mulungu akimuika Adamu kulaka hiza munda wa Edeni ili akarime yoti mwarimo mbozwa bwana Mulungu akimuinga ye mutu na kiikama kerubi ko luhande lwa mambolero wa zuwa lwa munda wa Edeni kiza kiikamushu wakubiririka muho uriogaluka kuno na kuno kuirinda yongira ya kwenda ko kwenye muhi wa uzima.